tukaba uno munsi dufise abatsindiye ihiganwa rya mbere mu ntara zose z'igihugu 25 kuvuga igice cy'ihiganwa cyose hatsinda batanu nko gucapa turafise abahinga mu gucapa mu ntara ya Buhumuza mu ntara ya Burunga mu ntara ya Butanyerera Gitega hamwe na Bujumbura intara zose no kuvuga ugiye kuraba igice cyo gutwenza niko kuko igice cyo kuririmba niko kuko igice cy'ibikino cyo no kwita teatro duto dutuma abantu biga hanyuma byo gutwenza nuko nyene n'ibindi ko magiye marabikurikirana byagenze neza uno munsi rero tukimbawe nuko ivyo twakoze leta y'u Burundi yabikengurutse nyene cyo bari kuri igihugu cacu akavuga ati ndaje gushigikira igikorwa natanguje nkuko mubizi murazi yuko Imbonakazoza ari Burundi wese ariko turafise inkomoko y'iciyumviro Sebarundi yavuze ati tugire imbono y'u Burundi bwifashe 2040 Burundi buteye imbere 2060 hanyuma biraheza birurimbo kuri twese muri diaspora rero tuvuga tuti kubivuga gusa ntibikwiye mugabo kubikora biruta byose nta kindi twakoze cyari ico uretse tukaba dushima yuko byagenze neza abantu mwabonye baje baduhagarariye mu ntara zose abateguye iryo higanwa mu ntara bose nibo turi kumwe munsi urabona bose ko bishima akavuga bati cyukuri twararushe mugabo twarabonye hinduka uno munsi ari ingeso zimwe ziriko zirahagarara mu ntara kanaka hanyuma turabona neza ko gwaruka gutegura ubu rero twaje ngaha kugira ngo twirimbure twongere kandi tugire integuro y'ihiganwa rigiye gukurikira muri uwo mwaka nyene aho tutekanye ko mu kwezi kw'indwi nyene tuzogira ihiganwa nk'iri kugira ngo tubitegure imbere y'igihe abiyandikishe ku mwanya kanatsinda habeho preselection twabonye neza yuko harimo impanuro benshi baduhaye bati iriganwa ryateguwe umwanya muto turabasabye uduha umwanya ukwiye wo kuritegura maze n'abagomba kugitabira babitegure neza kurusha ubu rero twumvise akamo tugiye gutangura gutegura iryo higanwa vuba bwango kugira ngo mu mwaka ubunyene turimo 2026 uko byabaye umwaka uheze birushirize neza kurusha. Bega abahiganywe umwaka uheze n'ubu baremewe guhigana muri rusangi hagiye kubaho indinganizo nshasha no kuvuga ubuye tugiye gushiraho no kwita amateka azogenga ihiganwa rikurikira na discipline canke n'icivugo kizoba kigize iryo higanwa bisigura yuko ubu nta nyishu mfise niyo twamara kwicarana nabo dukorana tuzoraba turabe yuko discipline ibyo tugiye gukora nk'ihiganwa Yesu kabari bahiganwa bo kwitabira canke bofasha abandi ibyo tuzobimenya nitwamara gushira habona iri higanwa ry'umwaka iryo ari ryo nikizoba kigize no higanwa. Icambere barashima yuko urwaruka rwahiganywe murazi yuko imiliyoni 179 zirenga nizo zari zigize agashimwe mu gihugu cyose murazi ko wa mbere ku rwego rw'igihugu yaronka miliyoni 3 wa kabiri 2 wa gatatu umiliyoni 1 ku rwego rw'igihugu naho ku rwego rw'intara yamenyesheje ku rwego rw'igihugu naho murazi yuko wa mbere yaronka miliyoni 5 hama wa kabiri 3 hama ubundi 2 urumva yari amahera menshi cyane yatanzwe kuri abo bantu bagera kuri 25 mu rwego rw'igihugu dushizemo n'abandi batanumva n'abantu 30 bitwa ko baronse ubushimwe butandukanye ku rwego rw'igihugu ku rwego rw'intara twaba dufise abandi 25 ubu rero barakenguruka ko kugwaruka amahera baronse benshi ariko arabafasha twagarutse yuko hari uwa mbere yadutwenza cyane muhisi bakame ruvuge ko rwaratubabaje cyane twagatse turamuhibuka turavuga tuti birababaje ariko bakame yari yerekanye neza mu gihugu no kwa umuhinga by'ukuri no Burundi bwabuze tukaba twahuje n'umuryango wabuze nk'uko mwabikurikiranye ubu rero tuvuga tuti turavye ibigize ihiganwa n'ivyabaye n'ivyo twashikirijwe n'abaduserukira mu ntara zose barashima ko abajejwe intwaro bose batanguye gushira mu ngiro ivyagiye birashikirizwa n'ugwaruka rw'izo ntara murazi yuko babishikiriza muri izo discipline zitatu abacapa baracapa ingene twoshika mu Imbonakazoza abaririmba bararirimba ingeso mbi twoheba abakina baratubwira ivyo twokora abadutwenza baratubarira reka n'abantu bagerageza kugira tugenegene nabo nyene baravuga bati yamara dutwenge tujajure mugabo iyi ngeso ni tuyihebe
kugira ubwo Burundi twifuza tubushike. Kurumva rero uno munsi turashima ko bose bavuga bati ryabaye ihiganwa ribaye mu mwanya muto ariko ritunganijwe neza cyane. Niryo higanwa ryatunganijwe ntirikurikizwe induru n'indyane, wahiganwe akaronka ico yahiganirwa, ntiyidoge ngo miliyoni 5 ngo ntazobampaye ngo bazindiye, bose baranezerewe. Ubu rero dufise umugambi wo guhamagara abo bose batsinze ihiganwa rya mbere mu ntara nabo kugira ngo tuganire nkuko twagana nabaho tunganije ihiganwa mu ntara, nabo baze batubarire ico biyumvira n'ico bariko barakora kugira ngo nkuko bemeye kuba inkingi z'imbonakazoza bagerageze kugendera muri iyo nzira, inyifato zabo n'ingendo zabo bigaruke ku muntu wenyine w'inkingi by'ukuri avuga ati jewe aha naho bose bogira igiturire je sindimwo, naho bose bomvuma je ndahezagira. Mu ijambo rimwe n'ivyo turimwo. Ubu rero ntavuze menshi, turakenguruka tugashima yuko ihiganwa rya mbere ryagenze neza. Ubu dufise inkingi mu gihugu cyose. Tuvuze inkingi urabona tuvuga ngo ndi inkingi y'imbonakazoza, ntituba tuvuze za les 5 piliers, ntituvuze zijya nkingi zitanu z'imbonakazoza, ahubwo twebwe tubaye inkingi kugira ngo twigishe abantu bose kumenya inkingi zitanu z'imbonakazoza, twongere tuzihagararire tuzigwanire, kuko abantu batari bake abasi biterambere abasi b'amajambere bagomba kwigumira muri vya bindi, ntibagomba kubiri mu nkingi zitanu z'imbonakazoza. Abarundi babimenya, ntibazi yuko ari uruhara rwa leta, aho leta itegerezwa gukora ibishoboka byose kugira ngo yerekane uruhara rwayo mu kurwanya ibiturire, amabi yose, gutsimbataza intwaro rusangi, kugira ngo ubwo Burundi twifuza tubushikeko. Ntibazi neza yuko hariho iyindi nkingi ivuga yuko hategezwaho kuba ivyo gufashanya neza hagati y'Uburundi n'amakungu. Nibi iyo umukuru w'igihugu urabona nk'ubu bimeze neza, atwara ubumwe bwa Afrika, ni ikintu ciza cyane. Ubu y'ingenzi ziraza, ni ukuvuga ubwo bumwe kubukomeza hagati y'ibihugu n'amashirahamwe mvamakungu. Ivyo nivyo duteza gushira imbere. Hanyuma harimo rero nico bita equité sociale, ko teza guharanira ko abarundi bose babaho bangana, badasumbasumbana, tutaravye amoko, intara, imigambwe, umwe wese akavuga ati jewe ndi umurundi nk'uwundi murundi. Ivyo navyo turashima ubu twarabishitseko, n'inyigisho zatanzwe mu bihugu mu ntara zose biragaragara neza ko bishatangwe kuzishira mu ngiro. Iyindi nkingi murazi kwigaruka gutsimbataza no gukingira ibidukikije. Ivyo vyose urabona neza yuko abarundi bavuga bati none ni igiki turiko turakora kugira ngo dutsimbataze dukomeze ibidukikije. Urabona nk'ubu rero baca bavuga bati mu bisata vyose bijyanye n'ico gisata abantu bariko barakora. Hanyuma rero ikindi gikomeye mu nkingi zitanu bavuga ngo kubungabunga itunga rusange, bisigura ngo umuntu wese anyuruza amatungo ya leta. Mu ijambo rimwe yarakwiye kugira igihano cyo gupfa, nuko nyene bagikuye. Nukuvuga iyo ngingo yokomera kurusha izindi, kuko itunga rusangi niryo ryonyene rishobora kwerekana ko igihugu cyateye imbere canke cyasubiye inyuma. Iryo tunga rusangi rero kurikingira, kurigwanira, kuriharanira nivyo twigisha abarundi bose. Umuntu agiye mu mabanga yose yari igihugu, ajya ivyiwe ntaje ivy'igihugu, nico twigisha abandi. Urumva rero iyi nkingi yo muzati ndi inkingi, nemeye ko ivyo bintu vyose biri mu nkingi zitanu nzobiharanira, nzobigwanira, nzobishigikira, ngwaye canke nkomeye, banyanka bankunda, naho nzoba ndumwe nzoguma ndabishigikira. Nico tuvuga tuti ndi inkingi. Rero abantu batowe mu higanwa inkingi z'imbonakazoza nibumve ko ari inkingi vy'ukuri. Ntituzosanga umuntu yatowe ari uwa mbere mu gukora mabi, wari uwa mbere mu gukora ibinyuranye vyose n'ivy'imbonakazoza yipfuza. Kurya babiririye, kurya babicavye, kurya babisize mu dutwenza batwigisha, kurya babishize mu tugenegene, abariko babishira mu ngiro, babishire no kuvuga imvugo yabo ibingiro. Nivyo rero dukenguruka ko leta yacivuga ati aha niho natwe dushaka, turi kumwe namwe muri kino gikorwa. Umukuru w'igihugu agadutera iteka akaza, tukaba twanamushimiye dusiye no kumukengurukira ko yumvise akamo twamuteye akaza akadushigikira, tunamukeza ku cimviro ciza yagize. Twebwe rero nk'abarundi b'amahanga n'ugwaruka rushashaye kubona Uburundi rubuvugangwa mu makungu, twamwemereye yuko tuzoharanira iyo nkingi y'imbonakazoza, tuzoharanira iyo vision, iyo mbonakazoza y'igihugu 2040 kugira ngo tuyishike ko bwango
twihereye ko twebwe dushize imbere ibikorwa turwanya ubunebwe turwanya abakaboko dushigikirana tudoma ku rutoki uwo wese asesagura itunga rusange cyangwa uwo wese agomba gutobera umukuru w'igihugu kuko uno munsi umukuru w'igihugu dufise aratumbereye natwe tuvuga tuti tugomba kuja muri iyo nzira nyene yo kwerekana ko tugiye hamwe twese atana kimwe cyo tunanira muri rusangi kubitwerekeye nka diaspora tunegura ikintu kimwe gusa nuko hari abantu bavuze amajambo menshi muga ntibayashira mu ngiro no kuvuga umuntu utari mushigikire mu gikorwa woreka kumugwanya kuko abarundi hari muri yangendo muri rwa rugamba rwo guhindura ingendo n'inyifato nivyo turimwo iyo umuntu udashobora kumufasha mu mugamba ariko arakora umuteza imbere n'umuryango we n'igihugu woreka kumugwanya kuko twasanze hari abantu bavuga amajambo menshi bakavuga ibidakenewe kugira bazimize benshi bakora abantu mu nzira bari muri kuri ikindi twovuga tunegura gatoyi nuko hari aba diaspora batavyumvise ngo bashigikire cyane kino gikorwa ariko ubu turashima ko ku nshuro ya kabiri benshi baraduhamagara batubwira bati iki gikorwa nanje ndimwo nzoterera hama ikindi cyatubabaje n'abantu bavuga ibintu ntibabishitse kirazira ko wemera ikintu ntugishitse umuntu w'umugabo wemeye ikintu gishitse wemeye gutanga wemeye gushika ku kibanza hashike wemeye icyo wemeye gikore hanyuma akandi twanegwe nuko mu ntara zitandukanye abantu ntibashitse ku mwanya ubu rero twifuza yuko muri iyi evenement izokurikira bose bagerageza gushika ku mwanya kugira ngo tujane twese tuvyumva kumwe akandi kantu katagenze neza nuko hariho hamwe aho abo twatujejwe gukorana wasanga batoroherejwe ijana kwijana nuco no kwita procedure administrative kugira ngo ibikorwa byumvikane binyaruke bumve ko ari igikorwa cihuta kandi kiza kwihuta ku mwanya ivyo rero nibaza ko ubu baramaze kubona neza ko kino gikorwa ari igikorwa ciza twizige yuko muri evenement izokurikira abajeje intwaro bose guhera ku mukuru umutumba kuduga gushika kuri kuwe hejuru bose bazoshigikira hanyuma ivyiza navyo nabivuze nuko umurundi wese yitabihiganwa nta widoze ngo banyivye twari dufise abahinga mu gutanga amanota bavuga bati twebwe turabitumbereza barerekanye ku by'ukuri ko bari mu Imbonakazoza murabizi kenshi ngaha amahiganwa baye bagenda ugasanga watahanye agashimwe siyo yarabikwiriye muga twebwe abatanye ubushimwe by'ukuri bari babikwiriye ikindi ciza ubwo gwaruka no munsi ruri ku kivi nico gituma tugiye kuganira nabo vuba tuzobatuma ko nabo kugira ngo baze nko abandi baje tuyage turabe imigambi barimwo nico twokora kurusha ivyo twakoze byotuma batera imbere kurusha bongera bafasha abandi ikindi gikomeye cyane twashimiye leta yuko yatubaye hafi kandi kadushigikira ikanabivuga ikanabikora kuko ari umuntu abivuga ntabikore hamwe nakubwira ko ari kumwe nawe mugabo ntumubone rero leta baratweretse yuko uru rugamba rwo guhimiriza no kwigisha abarundi Imbonakazoza y'igihugu no gukora ibishoboka byose ngo baharanire inyungu iri mu Imbonakazoza ari urugamba rw'umurundi wese akunda igihugu hama ikindi ciza byaragaragaye neza ko uburundi bufise impano abarundi bashoboye byaragaragaye neza ko ugwaruka guno munsi batahura cyane Imbonakazoza nico gituma rero turi kumwe nabo bamaze kubitahura nta kabuza utaravyumva tuzomwumvisha nta kabuza utarabitahura zobitahura mugabo n'urugamba rw'umurundi wese avuga ati ndakunda igihugu ndifuza kubona ingeso niyi yavuyeho twabaye bashasha twese twahindutse tuvuga tuti turi uburundi bushasha ubu twagize experience cha kabiri komite d'organisation mu ntara barahari tuzoguma turi kumwe nabo wumva habuze iki ubu ahubwo tugiye gutangura gushiraho indinganizo n'imyiteguro ikomeye cyane kubijanye n'iryo higanwa rigiye gukurikira turiteze yuko n'imiburi kwezi kwa kane kuzohera twamaze gushira habona ikirangamisi cy'ihiganwa n'ibizoba bigize ihiganwa n'abazoba bahagarika ihiganwa mu gihugu cyose hanyuma ico twebwe twiteze nuko butuzoronka abantu benshi bitabira ihiganwa nico gituma tugomba kubigira kare kugira ngo hazo bico bita preselection ni abantu bose ntibahure ku munsi w'ihiganwa habanze habeho gukuranamwo imbere ko dushika kwihiganwa
hanyuma ikindi twiteze nuko urugwaruka rwaronse ubushimwe twiteze ko uzokwerekana ko amahera baronse bayavyaje umusaruro kandi bateye imbere kubera ihiganwa Inkingi z'Imbonakazoza. Turiteze kandi yuko ubwo rwaruka nyene uzokora ibitangaza mu kwigisha urundi rwaruka rubabwira tutirekana ko ngene narose agashimwe nawe ndakwigishe uzubinezererwe ubikore neza. Twiteze kandi ko ubu umurundi wese ari hanze n'uri mu gihugu yamaze gutahura ko urugamba arugwiwe nimba kundi igihugu by'ukuri. Leta yoyo yaratweretse ko turi kumwe, abari muri leta bobo ngira ngo uruhara n'urwabo tuba turiko turabafasha kuko mu byo batorewe baba bashinga amateka bakenguza amateka babura amatara abakuru b'imitumba ba chef de zone batorewe binyene tuba rero turiko turabafasha tuba turiko turabasahiriza kugira ngo ivyo leta barimo yashize imbere bije mu ngiro na cane cane uyu mugambi w'Imbonakazoza kuko duhuza twese ari umutima w'umurundi wese akunda igihugu cy'u Burundi.